Пу наада Таштып аймаандағы прай школалардаң мирген атығҷылар чыылызып, устарынаң марығластылар. Полған на ӧмеде тӧрт кізі, ікі оолах паза ікі хызыҷах. Прай 40 араласчы. Оларның частары 13-тең 17-е читіре. Полғаны ла мылтых атар кружокка чӧрче. Марығға килер алнында ӧнетін таллағ иртірілген. 1995 чылда Чечен чирінде махачы ӧлімнең чат халған инженер-сапёр Николай Доможаковтың хумартхызына чарыдылған республика мариинда Таштып аймааның олғаннары пӱӱл пастағызына аралазарлар. Турнир Ағбанда Хакас гимназиязында 30 ноябрьде иртер. Андар парар кізілер аймах синіндегі марығ салтары хоостыра ілезіне сығызар. Олғаннарға тоғыс ух пирілче, ӱстӱ сыныхтағ оңдайынаң пір таңма атчалар, пис санға парча. Пу кӱнде прай даа школаларда кик ӱзінең атчаң мылтыхтар пар. Олардаң атарға ӱгреніп аларға сидік нимес. Хорадығлар асхынах, че тузазы улуғ. Оолағас-хызыҷахтар турғысхан пӧгінні толдырарға паза чиңіске чидерге ӱгренчелер. Итсе, аймахта пу тусха читіре пір ле марығ иртірілҷең. Пастағызы майда араласхас, че место албас. Ам пу кӱнде піс сағынчабыс место аларға, анаң Ағбанзар парарға, ӱтіп аларға. Олғаннар марығға пос тириинең килгеннер. Калашниковтың автомадының македі ідӧк полған на школада пар. Аны асхынах тустың аразына сайып чыыбызарға, холларны кӧніктірерге кирек. Пір ле хати нимес, нинҷе-нинҷе хати толдырарға килісче. Олғаннарның чидіглері ӧӧнінде 25-30 секунда. Чапыл парчатхан туста автомат хаҷан атылча, аны кирек сайыбызарға табырах, анаң чыыбызарға табырах. Анда син алай ӱтірзең, алай ӱтібізең. Марығ салтары хоостыра пастағы орынны Ибігдегі олғаннар холға кирділер. Ікінҷі орында Мадырдағылар, ӱзінҷізінде Арбаттағы олғаннар. Иң чахсы атығҷылар Виталий Такчинаков Мадырдаң паза Анна Миягашева Ибігдең пол пардылар. Амды артыхтарның артыхтары Николай Доможаковтың хумартхызына чарыдылған республика турнирінде аралазарлар.